Nɛr malä kɛ nhiam. Bia kä mal, ɛn dämandu ni Cäŋ Kuɔth Nyak. Ta̱a̱ kɛ message mi go̱rɛ dee jak. Ɛn guiɛ jɛ lo̱ŋ bɛcɛ kɛ kɔn, ɛn ɣöö ti kɔn kɛ naath ti ca Nuɛri, ca kä kuak, ca Nuɛri tin kɔn ti thil luaŋ, tin thil power, ala innocent people, tin kɔn tin thil lɛ mi̱eth, nɔ, tin ca ŋuani jek rɛy rɛɛk. Kä ci kɛn kuak tin kɔn tin jek ji̱ rɛɛk, kä ci kɛn kä nyuak kɛ kɛɛl. Ni tin kɔn tin nakɛ dee wi̱i̱ni kɔn kɔn i̱ kɔn la Nuɛri. Kɛ ɣöö bi ram kɛɛl ɛmɔ bɛ tekɛ luaŋ kiɛ bɛ tekɛ power. Mi bɛ ŋuani bɛ kulɛ jek kɛ jɛ kiɛ bɛ mi̱eth bɛ kɛ jek kɛ jɛ. Ɛn nɔmɔ jak lɔcdɛ kɛ jak ji̱th. Ɛn ɣöö dee raan go̱r mi wëë thokdɛ kiɛ mi wëë ji̱dɛ. Ku gaat nɛɛni kɔ̱kiɛn gaat Nuɛri ku kɛn lɛ li̱w. Nɛmɛ ɛ kɛl mi bec bec. Ɛn guiecä jɛn ɣöö dee raa gua̱a̱th kɛ kui̱dan kɛ ɣöö dee kɔn ku ka̱p cuɔ̱ŋ. Dee kɔn ka̱p cuɔ̱ŋ kiɛ dee kɔn ramdan a gua̱n tɛ̈ran dee kɔn ŋa̱c jɛn ɣöö ŋa. Kɔn dee kɔn tekɛ lɔc mi tekɛ dhieel mi la dee kɔn tekɛ courage. Kɛ ɣöö dee kɔn itin kɔn a tin ca kɔn lo̱k kiɛ tin ca kɔn betray. Tin kɔak a Nuɛri kɛ ɣöö dee kɔn kɛ jiök ni ɣöö cia lɔ ŋot la Nuɛri. Cäŋ raan maar kädu mi cɛ kɛn mɔ cɛ jɛ lat cɛ gɔaa ni ɣöö dɔ̱ŋ dee Nuɛri a dee kɛn lɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛn mɛni jɛn daanɔ nɛ kɔn lo̱ŋ kɔn i̱ kɔn la Nuɛri. Kɔn ci kɔn raan bi luth kɛ ɣöö jɛn i̱ tëëkɛ power kiɛ tëëkɛ luaŋ kiɛ tëëkɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö jɛn da̱a̱n la dual kɛ kɔn dɔ̱ŋ mi ca wä ram mi kuäär, ram mi tëëkɛ kuak, you know, lar a gui̱c ji̱n ɣöö ram mɔ cɛn dee lar mi bec bec, cɛn dee lar mi jiɛk kɛ cɛŋ nɛkɛ bä. Tëë mi la lar kɛn ɣöö mi raan mi ci ciötdu cɛ jɛ dɔny, mi ci ciötdu cɛ dɔny. Deri biɛt. Wal deri jiök ɣöö ciötdu cɛ dɔny. Diɛw jɛn ɣöö ci dee biɛt. Kɛ ɣöö ji̱ giɛ bec. Di jiök ni ɣöö kam ni ciötdu nhial cia dɔny. Di lar ɛ ram mɔmɔ. Wa ji̱n bä. Ci rɔ dee pal piny gua̱a̱th mi nak kɛ ciɛ muɔɔr ithin. Kä bi rɔ guic jɛn ɣöö ji̱n i̱ ji̱ raan ji̱n kuäär ti kɛ luaŋ. Nɛ mɔ Ciɛ jakä ɣöö ji̱ ram mi gɔaa mi dɔ̱ŋ dee na ruac kiɛ mi dee na bo̱th. So nɛ mi ni kɛl mi yɛr kɔn tämɛ kɔn i̱ kɔn la Nuɛr. So kui̱c mɔ dee lar ni ɣöö dee ra tam kä kɔn kä ɣöö dee kɔn ni di kɔn tin kua kɔn betray kiɛ tin kɔn lar kɔn a jiɛk dee kɔn a jiök nɔ mi lɛ jiɛn mɔ ciɛ cuɔ̱ŋ kiɛ dee kɔn kɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱m ci kɛn dee ben kä kɔn kɛ jɛ. Tëë mi la lar kɛn gua̱th mɛ wa gua̱n tɛɛr mi nan nan. Wa ŋuɛni jɛn kä gua̱n tɛɛr mi ti yɛn cieŋ kɛɛl. Wa gua̱n tɛɛr mi ti yɛn cieŋ kɛɛl becɛ lo̱ŋ kä gua̱n tɛɛr diaal. So kui̱c mɔ gua̱n tɛɛr ɛn, gua̱n tɛɛr kɛ Nuɛri tin kɔn tin ti kɔn kɛɛl kɛ kɛ. Nɔ tin ci diɛɛr kɛ tëkdan kɔn i̱ kɔn la Nuɛri. Kɛ kɛn i̱ kɔn nak kɔn lo̱ŋ. Mi lat kɔn ɣöö ram mɔ gua̱n tɛɛr an banɛ jɛ lar ni ɣöö banɛ jɛ bi̱i̱r kiɛ bi kɔn nyoth ni ɣöö jɛn ɔn ɛ gua̱n tɛɛr an la gɔaa i̱ lo̱ŋ dee kɔn ɛ ŋa̱c kɛ ɣöö jɛn bi kɔn ŋa̱c ni ɣöö gua̱n tɛɛr an a jɛn i̱. Duŋni gua̱n tɛɛr mi te ni rɛydan. Bi kɔn lat jiäk in tämɛ kiɛ bi kɔn betray run banɛ wä loc thi̱n. Bɛ muɔ̱ny kɔn kɛ yio̱w bi ruk dunan loc thi̱n ci kɔn mi par ni cɛ mi jiäk i̱ cɛ lät kɛ kɔn canɛ i̱ par wi̱c. Nɛ mɛ cual i̱ dɔɔr ca cɔl i̱ ɛ pɛl nɛ mɛni ɛ dɔɔr. Ram ci lät kä mi jiäk. Lɛŋi jɛ kɔn tämɛ laŋ kɛ na. Lɛŋi jɛ nɛ mɛ cɛ gua cu lät ban ŋot ɛ wëë kɛ wä nhiam. Cɔl ɛ ji̱n i̱ ɣöö ji̱ ram mi kui̱ny ŋuak. Ram mɔ mɔ cɛ ro̱ŋ kɔ di jɛ kam luth ram mɔ ro̱ŋ kɔ di jɛ jiök ni ɣöö ci lɛ ŋot la randɛ ci lɛ ŋot la Nuɛr. Riɛkdan jɛnɛ. Riɛkdan ɣöö la raan ɛ jiɛn bɛ wä thok duël in, thok duël yɛn bi ji̱ thok duël yɛn bi kɛn wä nhɔk. Ram mi ci mi jiɛk cɛ lat kä community Nuɛri. Nɔmɔ jɛn juey yɛn daan in mɛn na kɔn kɔn i̱ kɔn cual in Nuɛr. Kɛ kɛn kɔr daan luäŋ kɔ dee kɔn ram mi lɛn mi jiɛk kɛ cäŋ a gatdu kiɛ nyaadu kiɛ guur kiɛ dämuɔɔr mi lät mi jiäk kä bi jiök ɛn ɣöö ji̱n mi lät mɔ mi gɔaa kä cɛ mi jiäk cɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Ŋäth ɣöö nɔmɔ thilɛ gua̱a̱th ben Nuɛr bäkɛ naŋ thi̱n. Nɛmɛni ɛ juey, ɛ jɛn juey dan ɛ ji̱ kɔn tämɛ kɛ 2025. Mëë dan cɛ tuɔɔk kɛ 2013, ɛn tämɛ jɛn cɛ tuɔɔk kɛ 2025. Mi wee ti ci kɔn mi gɔaa, ci kɔn go̱r ban jɛ lat. Mi wee ti ci kɔn this betrayal, ci kɔn kɛ disown ni ti kɔn nak kɔn, wee ti ci kɔn jiök nɔmɔ lɛ diɛn mi jek. Thil gɔaa kɔn thin kɔn Nuɛr. I think it is time for us to draw a line. Time for us to move forward. Ci time dee kɔn jak ni wä banɛ guic, bi kɔn guic ni jɔk, käc kɔn tɔni, ca kɔn lat jiɛk, ca kɔn päl. Gua̱a̱th mi nakä kɔn, nakä gaat kɔn kɛ chemical i̱. Nɛmɛni diɛw jɛn ɣöö ci cuɔ̱ŋ kä kɔn i̱ kɔn la Nuɛri ni ɣöö bi kɔn nɛy ti la Nuɛri kɔn ti nakä kɔn bi kɔn kɛ luɔth kɛnɛ kɛn kɔn kɛ run. Ɛn ɣöö bi gɛr bɛ ben, by the way, gɛr tuɔɔk kä ran kä ruaadɛ. Okay, tuɔɔk kä ran kä ruaadɛ. Cɛ tuɔɔk kä ran dädiɛn. Tuɔɔk kä ji̱, mi cɛ lar ni mɛ cɛ lo̱k cɛ tuɔɔk, bi cu lo̱k. A cäŋ lɛl ɛ ben kɛ ŋu bɛ ji̱ bi puaŋ. Ɛn ɣöö pɛl nɔmɔ, pɛl mi jiäk i̱ dan i̱ cä lat i̱ ca duer. No. Lät kɛnɛ ŋäc kɛnɛ. Ram mi lät duɔɔr kui̱cɛ. Ram mi kɛn in kɔr ruac. Bara tɛm kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ti diaal kua kä document. Kua kä gɔ̱a̱r piny. Ram mi ci mi jiäk lat. Ram mɔ mɔ go̱r jɛn ɣöö ba jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋa. Ɛmɛn ci mani bɔ. Dee gɔaa ko dee kɛn disown ci kɛn dee cɔl ɛn ɣöö guardian. Kɛ min jiɛɛk ɛn da̱a̱n cɛ lat. Näkɛ näkɛ gaat kɔn tämɛ, näkɛ näkɛ dämani kɔn, guani kɔn, mani kɔn. Waŋ kɛ chemical i̱ ɛ ja̱a̱ŋ kiɛ Dinka government. Nɛmɛ cɛ jiɛɛn kä tëk da̱a̱n go̱r kɔn ɛ kɔn ɣer ni ɣöö dee kɔn tëk jɛ. Mi ruac raan ni ɣöö ja̱a̱ŋ ci ɛ kɔn näk, ci ɣöö ji̱n tribalist. No. Ɛ do̱ru mi na̱kɛ mi ca liŋ ram mɔ. Mɛn go̱r kɔn gua̱a̱th mɛ. Ci cuɔ̱ŋ kɔ dee kɔn enemy. Gua̱n tɛr. Mi dee kɔn a jak kɔ derɛ kɔn näk. Näk kɔn pan. Näk kɔn walɛ kä bɛ kɔn näk run. No. La line la ja draw. Ba jiök ni ɣöö ji̱n ci gua̱a̱r cɛ thuɔ̱k. Riet in juak kä mi ci kɔn fail kä ɣöö dee kɔn ran luäŋ kä mi mat kɔn ro̱o̱dan. Ɛn dee ŋuɛn ɣöö dee kɔn ran bar den ɛ wä. Gua̱th in ti kɔn ran a luäk ɛ thi̱n. Kɔ ci kɔn bi li̱w baŋ kä thil kɔn power. Ci kɔn gat kɔn ci kɔn bi ja nak kä baŋ kä thil kɔn luaŋ mi banɛ tɛr ni kɔn. Mi ci bo̱o̱th kɔn kɔn Nuɛrɛ ci ka ni ti nhɔk ni yow ki ni nhɔk ni duɔ̱ɔ̱r mi wä kä kɛ ci kɛn ni diɛɛr kɛ ti kɛ da̱a̱n ti kɛ gat kɔn. Ŋuɛn ɣöö den rɔ ran bar kä kɛm kiɛ dee kɔn ran lua̱r gua̱n tɛr. Ko jɛn dan tuɔk in tämɛ. So ɛn cɛ fɛl ɛn ɣöö ci kɔn thil luaŋ, ci kɔn thil power. Mi ci riɛŋ mi cɛ tuɔɔk lɔcdan kɛɛliw la wek kä dee kɔn dan luäk, but cikɛ kɔn diaal. Nɛy ti innocent people kɛnɛ ti kɔn ti la cuɔ̱cä mɔ la kɛn a jek bi liaam bi cop kä kɛ. Bi nɛy tin kɔn in kulɛ tekɛ luaŋ bi kulɛ dɔl kɛ. Mi ci raan wä ruacɛ kɛ kui̱ kɛ wä dee na tekɛ ma la jɛ guic kɛn wä ji̱n ji̱ ram mi thil luɔt. Nhɔk ni wä dee nɛ tɔ dee kɛ li̱w. Kä nɛy tin kɔn tin ji̱ kɛn mɔ leth kɛ nɛy tin kɔn ti gua̱th mi. Ɛn ram mi ti gua̱th adiɛn mi cɛ ti kun wɛr in tämɛ dee wec ci cuɔ̱cɛ da̱a̱n cuc kɛ ci dee mi ŋa̱c mɛn dɔŋ. A ci dee lar ni wä ŋak mi lar jɛn wä nuɛri gaŋ rodun. Nyoth ni wä to na nying ni to. Nɛy ti kɔn jɛ kɛ cuɔ̱cɛ mɛ kɛ nɛy ti kɔn in te kä front line, nɛy ti kɔn in te gua̱th mɛ kɛ nɛy ti kɔn jɛ kɛ riɛk. A bec ɛlɔ̱ŋ. Ci ji̱ ram dan ti gua̱r diɛn kɛ thilɛ mac mi liŋ wi̱i̱ nɛn jɛ kä social media ni wä ca na näk ca ŋut nɛy ti jɛ kɛ bec ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn tin te kä front line. Mi ci kɔn kula advocate, ci kɔn jɔɔdan thop kɛ ti kɔn lat kɛ rɔ diɛn, a duɔ̱ɔ̱p diɛn banɛ wä nhiam kɛ jɛ mɔ. There's no way kä kɔn. Ca rɔn jak wä bi kɔn ɛ jɔw. Bi kɔn ɛ bo̱o̱th kɛnɛ kɔn. Ɛn mi lɛt kɔn ɛ. Mi gɔaa a wä ciɛndan. A wä dhɔran kɔn ɛ kɔn cɔal kɛ Nuɛrɛ. Ji̱ tɛɛr kɔn ŋäc kɔn kɛ, kä ji̱ tɛɛr kɔn bä ŋäc kɛn kɔn. So thilɛ mi la niw. Mi tɛɛr rɔɔdu kiɛ kɔk rɔɔdu kä jɔr ni wä bɛ ji̱ nhɔk. My brother or sister ɛn mɔ. It will never work for you. A ji̱ Nuɛr, so bi cieŋ la Nuɛr ni dhɔn Nuɛrɛ. Cieŋ tiɛm mi di̱i̱t mi ci lan rɔɔdɛ run ba ikɛ kɛ ni wä ji̱n ŋa, ji̱n Nuɛr. Bɛ ji̱n gat Nuɛr thil ram mi kɛn mi ca kek. All this media thin kua propaganda ni kua kɛ spread online. Lui̱diɛn diaal kɛ ji̱ ka̱a̱cni. Another thing, thilɛ media mi tuɔɔk kä Junub kiɛ kä South Sudan mi bi mi thuɔk bi lar kɛ kui̱ Nuɛri. Cɔal kɛ kɔn i̱ terrorist, cu mɛn i̱ gaat Nuɛri cɔal kɛn kɔn i̱ terrorist. Imɔ ca dee liŋ kä ram mi la Nuɛr dee a jɔr dee ran cɔl ɛn ɣöö yɛn ɛ ti kɛ yɛn terrorist. Cɛ dee tuɔɔk kä Nuɛr mi dap kɛ Nuɛr, man a Nuɛr kɛ guan a Nuɛr. Maybe dɔŋ mi ram mi mix, jɛ dee la lar nɔnɔ dɔŋ guan ran wi̱c dɔ̱diɛn man a Nuɛr kiɛ man ran wi̱c dɔ̱diɛn guan a Nuɛr. So dɔŋ jɛ dee ruac in la lar dee lar ram mɛ dɔŋ pith a cie nɛr dɛ kiɛ dɔŋ pith a cie guan. But somebody mi guan a Nuɛr kä man a Nuɛr cɛ riet dee lar ko Nuɛr ti ti kɛ terrorist cɛ dee mi tuɔɔk. Jɛn wä kɔl lar wä diɛ cie power. Ɛn man daanɔ dee Nuɛr ku dee lo̱k jɛ. Ɛn wä lar kɛ jɛn wä ŋak mɔ gɔaa kɛ wä der tik kiɛ gɔaa kɛ wä dee na cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl ca lo̱ŋ jɛ. Mi lɛr ti gɔɔ ŋu, mi lɛr mi gɔaa lɛr jɛ kɛ Nuɛr. But mi kul näŋ ni Nuɛr, do you think ɛn wä nyiŋku dee kɛ par wec? No, cakɛ dee par wec. Jɛn message dan gɔaa dee kam yɛn ikɔl a Nuɛr. Canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɛr mi ca rɔɔdɛ mat la kɛɛl jɛ la buɔ̱m dan ɔnɛ. But cuɛ cuc kɛ kɔn ɛ thil mat kɛ dan. Jɛn ɛn diɛɛr kɛ ɛlɔ̱ŋ kɛn iti ŋuan kä Nuɛr. Ɛ nyɔk mɔ bia liŋ kɔn ci dundan pieth kɛ wä piny wänɛ kɔn kɛ wä nhial. Gat mi tɔt bɛ pieth bɛ la ram mi di̱i̱t. Okay. Ram mi di̱i̱t bɛ dɔŋ. Ram mi di̱i̱t mi cɛ wä yɔ cɛ dɔŋ bɛ li̱w bɛ gat bɛ lɔt ithin. Bɛ gat bɛ pieth bɛ gua̱ ram mi di̱i̱t bɛ nyɔk lɔ guɛn. Jɛn pieth ɛ pieth kɛna. So mi ci kɔn diɛɛr kɛ run ɛn ɣöö ɛŋu bi tuɔɔk ɣöö run. So nɛ mɛ nyuth jɛ ala future ran. Nyuth jɛ bath cɛ wä nhiam. But mi ti kɔn kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Buɔ̱m dan ci wä ban nyiŋ nɛn kɔ kiɛn kual. No. Buɔ̱m dan ci wä bi kɔn kɔ kiɛn ban kɛ cieŋ a jɛk. No. Buɔ̱m dan wä mi tëë kɛ mi näk kɔn cik ni la kɔ kɔn kual kɛ ti kual kɛ gat kɔn. Na kɔ kɔn lɔr a baŋ. Mac kɛ mun dan. Cual kɛ kɔn wä nɛy ti jɛk. Jɛn gua̱thɛ dan la nar inɛ gaŋ thin. Cual self defense. Self defense kua jɛ a la wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Ani bia te mal canɛ buɔ̱m.